Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Bendemma, ara d-yawin ɣef wayen i d-tewwi tɣamsa ass-akini n wass n larebɛa, ɣef temlilit i d-yellan gar Ɛebdelḥaq Ben Cixa, asleɣmay amezwaru neɣ ameqqran n terbaɛt n la JSK, zdat ineɣmasen i d-yerzan iḍelli ɣer yiwet la conférence de presse deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed dagi di Buxalfa. Ihi, l'essentiel n wayen i d-yewwi, ɛla ḥsab akken i t-id-neqlen ineɣmasen, gar-asen uɣmis Compétition, i nwulef nsawi-yawen-id l'essentiel n wayen d-yenna, umbeɛd tzemrem ad terzum ar PDF-ines neɣ ad d-taɣem aǧurnan-akini, ad twalim plus de détails. Ɛla kulli ḥal, Ben Cixa yewwi-d di la conférence de presse-akini ɣef le mercato n la JSK, anda d-yenna ur nexdim ara leɛǧeb, netta yenna-t-id bling bling, meɛna newwi-d imyuraren i tuḥwaǧ la JSK, d imyuraren diɣenni, ɛla ḥsab-is, i d-yenna d wid i ilaqen i la JSK. Yerna yenna-d Ben Cixa belli netta-agi imahat ad d-ilin diɣenni ad d-rzun yimyuraren n tmurt ifriqiyen. Donc, dɣa aɣmis Compétition yudder-d sin yismawen, yenna-d wikini gar-asen amyurar umi qqaren Walter Bouala, wakini Boualia, Boualia, yettak acbar Boualia, Boualia, Boualia. Donc, nnan-ak belli netta yestenya déjà un pré-contrat, ata yetteddu-d deg ubrid-is, ad d-iruḥ ar dakini, mais en même temps yestenya un pré-contrat bac ur t-ttawin ara wiyiḍ. Ɛla ḥsab dima aɣmis Compétition, yudder-d isem n umyurar Babacar Sarr, c'est un Sénégalais, i d-yenna netta diɣenni yetteddu-d bac ad yestenyi d terbaɛt n la JSK. Ma d imyuraren, wid imi ara tserreḥ la JSK, akken teẓram, aṭas n yismawen iwumi serrḥen, aṭas, donc tmanya les joueurs iwumi tserreḥ la JSK. Yenna-d wid yebɣan ad ruḥen, zemren ad ruḥen, ur ten-tettaṭṭaf ara la JSK. D acu kan, yenna-d wid imi ara serrḥen en fonction n wid ara d-yawḍen. C'est-à-dire, ma trekruti-d la JSK, ad tserreḥ i wiyiḍ, ma ulac, imahat ad ten-teǧǧ. Yewwi-d, donc, diɣenni ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, yenna-d d yiwen unnar ilaq la JSK ad d-tuɣal s-yes ɣer umkan-is, xaṭer d yiwen n unnar lɛali nezzeh, mačči d kra. Voilà, yewwi-d ɣef timlilit tamezwarut ara d-yilin di tilɣuɣa i d-itteddun, ara d-yilin ass n 14 septembre, yenna-d nekkni, ara yilin gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dakini deg unnar, mačči umenzu n novembre imahat, deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, yenna-d belli nekkni ur ɣ-id-tuqiɛ ara ad nurar Lmuludya n Lezzayer neɣ tayeḍ, ad nurar bac ad nerbeḥ. Donc, voilà d acu i d-yewwi akkit Ben Cixa, ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ kan akka des extraits, xas ulamma bibɛid kan akka, d acu i d-yewwi akka am dakini, yenna-ak, on n'a pas fait un recrutement bling bling, lmeɛna-s mačči d ayen iceɛlen, akka ara t-nessefhem s teqbaylit. Donc, voilà, u diɣenni, dakini, Walter Boualia a signé pour 3 ans, mais c'est un pré-contrat. Mazal le contrat ma yewweḍ-d ar dakini, imahat azekka, ass-akini, imahat ass-akini, ad t-id-annoncer la JSK, ma yewweḍ-d, bien sûr. Voilà. Ma d wid iruḥen, teẓram akkit wid iruḥen, d wikini i d-tettwalim dakini, Zegrar, Mendes, Geṭṭal akked Ɛemran, wiki d rebɛa ineggura iwumi tserreḥ terbaɛt n la JSK. En attendant, imahat tezmer lḥal ad rnun wiyiḍ. Ad d-nesmekti kan wid iruḥen ar tura, iruḥ Raḥmani, iruḥ Suyad, iruḥ, amek i s-qqaren, Usama Geṭṭal, Fayq Ɛemran, Fuad Zegrar, Rafiq Mendes. Donc, d wikini i iruḥen, i irésilien les contrats-nsen. Iruḥ diɣen Mwaki, Dadi Ḥusin, iruḥ Muḥemmed Riḍa Bumecra. Voilà, donc, amek i d-tprésenter le tableau du mercato di la JSK. Ma d wid i d-tewwi terbaɛt n la JSK, en plus du staff technique ibeddlen complètement, tewwi-d Gaya Merbaḥ, tewwi-d Muḥemmed Amin Madani, tewwi-d, amek i s-qqaren, surfet-iyi ad d-saliɣ isem-is dakini, tewwi-d Lɛemri Aymen Ɛebdelɛaziz, tewwi-d Kanouté Sadio, akked diɣenni wid i d-rna akka dakini, wiyiḍ i d-yewwḍen diɣenni iḍelli i d-recrutin. Donc, tlata les joueurs nniḍen, Idir Muqeddem, bien sûr, Idir Muqeddem, yerna-d Lounes Ɛajuṭ akked Muḥemmed Riḍa Ḥamidi. D wikini i d les joueurs, donc, i d-tewwi la JSK aseggas-akini. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ṣṣbeḥit-akini d acu i d-yellan à la conférence de presse iḍelli. Donc, c'est un rappel en même temps les recrutements i d-yellan la JSK d wid diɣenni i iruḥen. Ncallah kul yiwen ad yaf abrid-is, u la JSK ad d-tuɣal ɣer wemkan-is. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.